Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. UN Refugee Chief Mongdot zai dol óiye hókumotor zimmadar adde NGOr manúic loi. UN hákikot tuaiyar dhaiyóre estekbal gorér hoiyé ARSAye. Sáhara loiyé dé Rohingya ókkolóre wafes Bormát aníbar zorurot buzí faijjé hoiyé Bormár nomaindaye. Binná sóorolóti militari ókkolé fara ottisar gorér Mongdor uttore. Bidecór hóboror surhí. Japanor doriyar uzu mizail saijjé Uttor Koriyaye. Ham goróiya ókkolór babote nuwa kanun banoyor zoriya 60,000 lóti ham goróiya dagiyói Thailandottú. Bangladecót garment furi mara giyé 22 zon manúic. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. United Nation Refugee Chief Mister Filippo Grandi adde híbar dhái gelda hailla Mongdot zai hálot tahakik goijjé. Foila cúrut Mongdor Hawar Bilor tana cúkot zai BGP zimmadar ókkol loi dola ói Mongdo keraingor zimmadar UNHCR adde BAGr NGO ókkolor zimmadar ókkol loi dola ói Arkanor hálot tahakik goijjé dé zana giyé. Ze mujlisot Rohingya ókkoló házir accíl. Mister Filippo Grandi adde híbar dhái aijja 4 tarikor din Mongdottú Aikkafot zaibogói. Arkanor hálot tahakik goríbolla Refugee Chief gelde 2 tarikor din Aikkafot foóñsi Arkanor hókumotor zimmadar ókkol loi mitin ó goijjé. Gelde Marcor 24 tarikot United Nation Human Rights Councilor 47 decór mocora loi Arkanot insaniyotir hélaf jurum solodde híinor hákikot tuaibólla, hákikot tuaiyar dhái banaiyé dé híbare Bormár hókumote Bormát góilto nodibó buli hoói inkar goilleyó Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAye International Fact Finding Mission, IFFMore estekbal gorór buli hoói gelda hailla boyannama ekkán niyolai hoiyé. Baáror komiuniti ókkole Arkanot amon kayem goríbolla saádde óile yián decór bútoror mamala hoói adde, mamala óiye dé elakat baáror hásti ókkolóre héfazoti di nofaijjúm hoói Bormár hókumote aksoriyot báhana de buliyó tarár boyannamat lekíbar fúañti fúañti ze honó manúic tahakik goríbolla Arkanot zadde óile hítarare ARSAr sáidottú furafuri héfazotir sáñt di zaibou buli ARSAr Twitter ekauntot leikké. 9 Oktoboror bazadi Bormár hókumote elaka sáf gorár nam loi Rohingya ókkolór hélaf hár ek dóronor zulúm goijjé dé híin bordac gorí nofari mojburan Bangladecót sáhara luwa foijjé dé Rohingya ókkolóre wafes Bormát loizaibar zorurotoré buzí faijjé buli Bormár National Security Advisor U Than Tunge hoiyé dé hían Bangladecór Foreign Ministryr AH Muhammad Aliye hoiyé. Mitin híbat Foreign Ministry Cóhidul Hók adde Bormár babote Bangladecór Ambassador Sufiur Rahmanó házir accíl. Bangladecót sáhara loiyé dé Rohingya ókkolóre Bormát wafes dibolla dui decór mazé yar ageyó bout motto mocora óil dé asé buli Bangladecór Foreign Ministere hoói dáhaiyé. Bormár amon fousor buddí dóiya 2 tarikor din lóti cúru gorí 3 dinolla Bangladecót oficiyel sóforot giyé. Bormár hókumotor fulis militari adde lunthing ókkol mili aijja binna Mongdor uttoror Dumbair ridat zai fara gíri feli muúntu zaré lot faiyé taré dóri felaiyé buli farattú hoiyé. Farat honó mamala noói baade yó fulis militari ókkol ai endilla zulúm goródde buli hoiyé. Híyar baade gelda hailla duñijja 3 baze Butidhongor Thong Bazaror 8 nombor rekuwar manúic duizon osinno maincór átot mara háiye buli Thong Bazarottú hoiyé. Ehón hókumotor dhaidhor zimmadar adde fulis militari ókkol aiyónor zoriya farar maincóttu wacca tiracca táki gaa lukai féla foijjé buli hoiyé. Hítararé mari félaiyé dé híyanot kessú maincé afsús gorédde thaimot ar kessú maincé hítara koumor bátor tal hári loiya buli hoór. Bidecór hóbor. Japan adde Doin Koriyar ofíciyal hóbor mozin gelda hailla Uttor Koriyaye fosím elakattú hótara mizail uggúa maijjé buli hoiyé. Uttor Koriyaye osinno mizail maijjé dé híba 930 kilomítar duré zai Japanor doijjat foijjé buli Doin Koriyar militarir esthetmenot leikké. Uttor Koriyaye mizail sáredde híin Japane boddac nogoríbou hoi mojbut hélafi gorí muzommot goijjé. Bekanuni táki ham goródde híin hótom goríbolla Thailenor hókumote nuwa kanun uggúa banai baade Bormar ham goróiya ókkol adde oinno decór ham goróiya ókkol decóttu niyoli zargói buli Thailenor hókumotor torfóttu ofíciyali hoiyé. Junor 23 tarikóttu 28 tarikór mazé 60,000 lóti manúic dec sáijje, ziín muúntu aró baribár asé buli imigrecon ofisar ekzone hoiyé. Dec sáijje dé héçe foitte decór manúic tákileyó beci issá Bormar manúic buli zikir goijjé. Gelda hailla házinna Bangladec Dhaha Gazipurot sairthala fektori ekkánot gotgoçaiya fanir thanki fúñçi homot 10 zon manúic mara giyé buli decór hóbor mozin zana giyé. Hádesa óibar fúañti fúañti basaiyar dhái ai fektorit ham goróiya ókkolóre basai loi raitor bútore só zonor lac niyolaiyé buli hoiyé. Mara giyé dé híin baade yó aró homot 47 zon manúic zohóm faiyé buli basa loiyar dháiyor torfóttu hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.